Ja, nalunaaqutaq 20.22-nngorpoq. Maannakkullu innuttaasunik tusarniaanerup immikkoortuuta aappaa aallartissuarput, tassalu innuttaasut aperинissaminnut periarfissaqarput. Saqqummiisut soorlu oqareersunga, saqqummiussat avatangiisinut inuiaqatigiit qanoq sunnerneqarsinnaanerannut tunngasunik aammalu peqqinnermut tunngasunik aperisoqarsinnaavoq. Soorlu takusinnaagissi maannakkut internetti aqqutigalugu Australiamiittoq John Mayer attaveqarfigaarput. Taanna tuluttut oqaluttuuvoq, taamaattumik tuluttut oqaasii kalaallisuumut nutserneqartassapput danskisuumuunngitsoq. Taamaattumik danskisut paasisinnaasut neriuppunga malinnaasinnaassasoq tuluttuuminngaanniit kalaallisuumut nutserneqarneranni. Aamma nakorsaaneq Henrik L. Hansen peqataavoq, taanna Nuummi issiavoq. Taassumalu oqaasii aamma kalaallisuunngortinneqartassapput. Taavalu uani nerrivimmi issiapput Jørgen Hammeken Holm, aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq. Sanianiipporlu Christian Junker Jørgensen, DCI-minngaanneersoq, tassa DCI taanna naalagaaffeqatigiinnermi avatangiisinut nukissuteqarnermullu nakkutilliisoqarfik, sumulluunniit tunngassuteqanngitsoq. Taavalu Kjeld Svenningsen, nunatsinni avatangiisinut aqutsisoqarfimminngaanneersoq. Taakku ilissi apeqqutissinnik sapinngisartik tamaat naatsukullammik erseqqissumillu akiniartassapput. Aamma ilissi aperinialaaraangassi qinnuigissavassi sapinngisamik naatsukullammik erseqqissumik aperisaqqullusi. Taamaalillutik aamma akinissartik ajornannginnerusumik ingerlanniassammassuk. Siullermik Benjamin Kielsen, imatut apeqqutit imatut inississuagut. John Mayer issiavoq, taannalu annerpaamik apeqqutissanik tuniorarneqassasoq takusinnaavara. Avatangiisinut tunngasut annerpaamik uani ineqassapput, kisianni ataatsimiinnerup ilaani peqqinnissamut aammalu inuiaqatigiinnut sunniutissaanut tunngasut ikaarsaarfigisariaqassuagut, taamaattumik uani takusinnaasakka malillugit apeqquterpassuit avatangiisinut sammisut ilaat ajoraluartumik allortariaqassuagut. Tamakkerlugit uani akisinnaanngilagut. Kisianni apeqqutissi ukua ilaat allorneqartut suli tusarniaanermi nittartakkakkut apeqqutigisinnaavasi. Tassa apeqqutit suli apuunneqarsinnaapput uani apuutinngitsooraluarpataluunniit. Benjamin Kielsen, illit avatangiisinut tunngasumik Sermiliup qanoq sunnerneqarsinnaanera apeqqutiginiarpat takanna. Ja, ja. Apeqqutissakka marluupput. Siullermik Sermilimmut tunngasoq. Tassa Sermilik aatsitassarsiorfissap ataatungaani illuatungaaniippoq. Tassanilu maannakkut aalisarnerit taavalu neqissaqarniarneq ulluinnarni atugaruarput. Taanna tassani sunniutissai annertoorujussuusinnaapput ilimaguaralu taanna piniarfissatut unitsinneqassasoq taavalu aalisarneq aamma unitsinneqassasoq. Taavalu aappaatut inuiaqatigiinnut tunngavoq. Tassa atorsinnaajunnaarnissaa taanna naatsorsuutigissavarput. First question is about Sermilik Fjord, right next to Tassa tuluttuumut nutserpaa Kaali Berthelsenip apeqqutigisaa. Neriuppunga tusaasinnaassallugu. Tuluttut oqaluppat. Naagga, taamaattoqanngilaq. Tassa Tassa paasisariaqarparput qujoralummut tunngasut, taavalu aamma imermut tunngasut. Tassa qulakkeerparput kemisk migutsitsineq pinaveersaartinneqassasoq. Tassa killeqartussaassapput. Tassa tamannalu aamma ukkitaarisimavarput immikkut misissuilluta, tassa aalisarneq sunnerneqassanngilaq, aamma piniarneq aamma sunnerneqassanngilaq. Tassa paasivara ernumagineqartoq, kisianni tassa pingaaruteqarpoq tamanna aamma Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarmat, tassa sunnerneqarani tamanna aalisarneq piniarnerlu ingerlanneqarsinnaapput. John Mayer har nu spurgt. Ilassuteqarniarpit, Benjamin Kielsen? Taava Josef Petersen, Josef Petersen avatangiisinut tunngasunik aamma apeqquteqarniarputit, apeqqutit ataasiakkaarlugit siulleq. Ja. Qujanaq. Tassa kisianni immaqa ilisimaneqartutut tassa tapersersuisuuvugut kisianni aatsitassarsiornermi inatsit paragraf 1 stykke 2 naammassineqarsinnaappat. Tassunga tunngatillugu qularnaarinninniarnissarput pingaaruteqarmat aamma iserinnissutinik apeqquteqalaasuuvunga. Uani ilaatigut tassa tamatta ilisimavarput eqqaavissatut atorniarneqartoq. Uranimut, thoriumimut, radiumimut, poloniumimut, taavalu aqerlernut. Taakkununnga eqqaavittut atornerani sapinngisamik soorunami tamaviaarluta aniaseqannginnissaa qulakkeerniartussaavarput. Kisianni aamma qangarsuarli ilisimavarput. Aamma oqaatigineqartarpoq qangalili tatsip naqqa putoqarsinnaasoq imatut quppaqarluni. Taanna quppaqannginnera, misissuiffiginera naqqa oqaatigineqarlunilu ilisimasalinnit aamma killilimmik misissuiffigineqarsimasoq. Taamaattumik qularnaarlugu paaserusuppara namminersorlutik oqartussat aammalu immaqa Christian Joorullu tassunga apeqqutaanerivoq. Taakkua qanoq qularnaarsimaneraat aammalu misissuineq naqqata misissuinera qanoq isikkoqarnersoq paaserusunnartippara. Qanoq qularnaarsinnaaneraat naqqatigut aniaseqannginnissaa. Christian Junker Jørgensen, akissuteqassuit illit? Christian Junker Jørgensen. Christian Junker Jørgensen tassunga akissuteqassaaq. Vil svare på spørgsmålet. Apeqqut pitsaaviuvoq. Tassa immaqa paatsuuisoqarsimammat tassa imaattoqarami namminersortut oqartussat uagulluunniit siunnersortit tamakkua misissuisuunngilagut. Kisianni eqqaasimavarput atortut nalunaarusiat naapertorlugit taakkua ima selskabip suliarisimasai nalunaarusioramik avatangiisinut tunngasut tassa amigaateqartoqartoq ilumut quppaqannginnersoq qulakkeerneqartariaqartoq misissussallugu, taamaammat piumaffisarisimavarput siunnersortinik tamakkuninnga misissuisunik sukumiisumik misissuisunik nassaassasut ilumut tassa uppernarsarsinnaallugulu ilumut tassa quppaqanngitsoq piumasaqaatillu naapertorlugu imaattoq tunaartarnittuus. Taannalu nalunaarusiorneqareerpat taava Pinngortitaleriffik DCE-lu taanna nalunaarusiaq misissussavarput, taavalu misissukkat pitsaasuunersoq nalilersussavarput tamatuma kingorna. Josef Petersen, akissutaa naammagisimaarsinnaaviuk? Ja. Apeqquteqarniarputit aamma allamik, avatangiisinut tunngasumik allat, aap. Jens Davidsen, Jens Davidsen, illit pujoralannut tunngasumik aamma avatangiisit qanoq pujoralaannik sunniuteqarsinnaanerat apeqqutiginiarpat. Apeqqutiginiarlugu nassuiaasut ilaat oqaasiimmagit. Tappavani pujoralannissaa annikitsuaqqasiissasoq. Uanga tusarsimanngisaannarama qaartitserissinik pujoralaqanngitsunik. Pujoralaqartorujussuussagami aamma niggertaqigatta. Niggileraangat tappavanngaanniit Narsap tungaanut anerlertarami. Apeqqutiginiarlugu una. Niggileraangat qaartitserinissaasi unitsittassagusigit. Qujanaq. Jens Davidsen. The question is about dust pollution. You claim that there has been limited dust pollution, but we never heard of blasting without dust production. So, and we know that there is a lot of easterly winds in Narsaq area. Are you gonna stop blasting when there is easterly winds? Aap, tassa qaartitsisoqarsinnaavoq, unitsinneqarsinnaavoq tassa anoreqartinnagu tamanna aamma tassa aqulluarneqarsinnaavoq tamanna, kisianni tassa pingaarnerpaaq tassaavoq. Tassa misilittagaqarfigaarput nunarsuarmi qaartiterisarluta illoqarfiit eqqaanni. Taavalu aamma tamakkua nakkutigineqartarnerat aamma ingerlanneqartarput. Tassa nalilersorneqartarput. Tassa masatsertarparput qaartiterivissarput imaat pujoralaqannginnerussammat taavalu tassa aamma imeq atorlugu taamatut pujoralanni qernissaa annikillisarlugu. Tassalu aamma imaattoq allaat issikkaangat taava tarajoq akueritittarparput imermut qaartitilerilaarata tassa taamaallugu pujoralak annikillinnerpaaffissaaniitinniartarparput qaartiterigaangatta aamma imaat aamma aqqusinerni imaat tassa periuseqartarpugut imaat aqqusinerni allaat aamma pujoralatsitsinaveersaarnissamik. Qujanaq. Apeqqutissavit aappaa? Aa, okay. Utaqqissutisinnarsinnaavat. Okay. Tatsip qallerneqarluni isumannaallisarneqarnissaanut tunngasumik aperiniarputit. Ippassaq nassuiaasoq takiakku. Nassuiaagami. Taseq ulikkaariartuarnerani immerlugu qummut cementertassagaat. Taava ukiut 37 piiaaniaramik. Taava qanoq portutigilissava qummut cementiinnavikkaluarnikkut. Atasinnaava aamma? Qujanaq. Jens Davidsen. Spørgsmålet. It's about the tailing pond. Yesterday it was explained that there is gonna be the wall is, the dam is gonna be added as the water fills the pond. And after 37 years, how high is the dam gonna be? And is it gonna be stable? Aap, tassa isumannaatsuussaaq, tassa imaattoq periuseq atorlugu taamaattoq isumannaatsumik suliarisarparput taannalu aamma misilittagaqarfigereerparput. Tassa qanoq, soorlu Canadami, Brasiliamilu tamanna misilittagaqarfigaarput tassa isumannaatsumik aammalu aalaakkaasumik sapusioriaaseqarpoq. Piffissallu ingerlanerani taanna ima silissiartortarpoq. Tassalu imaattoq portulluni kisianni tassa piffissap ingerlanerani portusiartornerani sinnikut taakkua perlukkut immeriartornerani tassa imaattoq tassa aalaakkaasoriussuussaaq imatut uppittussaanngitsoq. Ja, qujanaq. John Mayer akissutaanut. Taava apeqqumut tullermut. David Onisimussen. David Onisimussen illit. Daniel, utoqqatserpunga. Daniel Onisimussen, apeqqutissat avatangiisinut tunngasoq apeqqutiginiaruk. Ja. Tassa Taseq eqqaavigissavaat uran qinngornillit taavalu Tasip naqqaniikkamik Alfamik qinngornillit ujaqqat sunaasimanersoq naluara, kisianni Risøminngaanniit misissuisut 20 centimeterimik qanissinnaavakka attorukkit, kisianni uunertik sineriassaartissuusinnera saanikuinnanngortussaasoq nalunngilara. Taava taakkua eqqaavissaat Uran qinngornerani qinngornillit eqqarinikkit. Ukua imermiikkamik alfami qinngornillit. Qaqugu neutroni aallartissava? Neutroni qinngornera. Qujan. Qujanaq. Daniel Onisimussen. Daniel Onisimussen. Tassa tuluttuunngortippaa. Tassa taamatut uranimi thoriumilu qimerloortillugu. Tassa 0,3 procent urani, tassa uranimi thoriumilu annikitsuarannguussapput tassaniittussat taakkulu tassa sinnikuunngortussat tassa mattunneqartarput, taavalu nikittussaajunnaarlugit avatangiisinullu imaattoq seerisinnaajunnaarlugit tassa taamaalillugu tassa thoriummi aamma taamatut tassa annikitsuinnannguussapput kisianni tassa periuseqarpugut misilittagaqareerikkatsinnut periutsit pitsaanerpaat atorlugit. Taavalu tassa qulakkeerneqarput taakkua sinneruttut tassa annikitsuinnaassapput, aalaakkaasumiittutut avatangiisinullu imaattoq sunniinerluttussaanngillat tassa imaattoq imermik qallertussaapput taamaalillutik tassa radoni anitsaalillugu imermik qallerneqassaaq taamaalillugu aamma qinngornerup ulorianartut imaattoq. Tassa misilittakkat naapertorlugit tamakku uppernarsarneqarsimapput isumannaatsut. Tassalu misissukkat sukumiisut takutippaat taamatut radioaktiviteti annertusiartorunnanngilaq, Narsap eqqaani annertusiunnanngillat. Annikitsuaraannannguussapput imaattoq qinngornerup ulorianartoq eqqarsaatigissallugit. Tak. Apeqquteqartussamut tullermut Knud Bentzen. Knud Bentzen, tassa illit aamma qinngornernut tunngasumik apeqquteqarniarputit. Apeqqutissaq siulleq taanna unitsillugu neriuppunga akereerpat oqaaseqaqqilaarsinnaassallunga. Geigertællerimik utortaaseqarsimava? Tassa sakkutut atornikuuarput. Tassalu aamma annertusisoq eqqarsaatigigaanni qanoq annertutiginersoq uranimi thoriumilu imaattoq ujaqqamiittoq. Taakkulu tassa imaattoq saqqumiinnarput. Aamma Qoorumi aammalu imaattoq Kangerlummi aamma nassaassaasarput. Tassa pinngortitaq tamareerput. Taamatut uuttuiniartilluta geigertælleri atorneqartarput ujaqqat, taamaalilluni misissuivigisarpagut. Aammalu tassa aamma målestationeqartarpugut. Taamatut tassa misissuitilluta tassa taakkulu uuttortarpagut qanoq strålingimik annertutigisumik peqarnersut misissortarpagut. Tassa annikitsuinnaasarput. Kisianni tassa imaattoq, tassa alisassoq imaattoq eqqarsaatigalugu aamma misissuisarpugut. Tassa imaattoq, tassa ilaannikkullu aamma ulorianartoq sinnaasut aamma imaattoq takusinnaasarpugut ilaannikkut. Du har et andet. Aajuna timiarpara asseq. Ujaramineq 19 centimeterimik takissisoqarpoq. 19 centimeter. Taassumalu qinngornerata sakkortussuserivaa 36.386 cpm. Taama sakkortutigisoq tappikani ujaaqaarsinnaasimagiga ulorianarsimassanngilaq illoqarfeeqqamut maanga Narsamut. Atisau. Har det så ikke en effekt på byen? Naluara ujarak taanna suunerpiarnersoq kisianni isumaqanngilanga ulorianarteqassasoq Narsamut, kisianni tassa pingaaruteqartunaavoq tassaavoq taamaattut ujaqqat taamaattoqartarput. Tassa minnerpaaffissaat aamma qimerloortarpagut tassa. Tassa taamaat, tassa nereertarsimapput ukiorpassuarni tassa nereertarsimapput ulorianaateqanngitsumik avatangiisinut, kisianni tassa uagut qalluitilluta. Tassa imaat taamatut sunniinernissaa annertuallaannginnissaa qulakkeerlugu imaat suleriaaseqarpugut. Tassa taanna isumaqanngilaq ujarak taanna Narsamut ulorianaateqassasoq. Kisianni taakkua tassa imaat pinngortitap ilagiinnarpai aamma taamaattoqarnera, oqariasaartarnera aamma. Tak. Qujanaq. Taava apeqquteqartussaq tulleq Aqqalu Gabrielsen, Abelsen, utoqqatserpunga ilaannikkut tutsarluttarsimagassi. Avatangiisinut tunngasumik aperiniarputit. Ikimo. Aap. VMI-rapportissani allaqqagami Narsaq område 31 tiimi ukiumut gennemsnitsimik niggertartoq. Taava maaniinnerinnassinni niggereerpoq 31 tiimi. Aamma ualimi uagut ima snescootererpugut ima områdemut tappikani Ilimmaasamut eqqaani imaaterpoq. Tappani eqqaa perserpoq anerlerlunilu. Taava kisianni ilissi imaattoq uuttortaatisi eqqaanukarluni anerlinngitsoq. Taava qanoq tatigisinnaasoq VMI-rapportimi tamakku allakuju, soorlu qanormaanna, uku kisitsisikuju ilumoornersoq. Taanna akineqarsinnaanerpa? Marlunnik amigarnerpa asik? Tassa paasissutissaqangaatsiarpoq. Katersanik avatangiisit pinngortitap klimamut tunngasut. Tassa suliatta avataatigut. Tassa allanik aamma misissuisoqartareersimavoq uagullu aamma misissortarsimavagut, tassa veerstasiunut atorlugit aammalu tassa ingerlaavartumik misissuivugut. Tassa ataavartumik misissuivugut kisianni tamakkiisumik isigissaganni tassa imaaliorsimavugut modelit atorlugit misilittaasimavagut. Taavalu anori sakkortussusia, taavalu akulikissusia eqqarsaatigalugu. Tassanilu aamma paasiniartarsimavarput sunniutaa qanoq ikkumaarnersoq taamalu tassa imaat sakkortunerpaaffissaat aamma uuttuutigisarsimavagut taamaalilluni tassa agguaqatigiissillugu sukkassuseqartunik aammalu sakkortuumik sukkassuseqartunik aamma peqartoqartoq ingammik aamma niggertoqartillugu aamma siammartarneq qanoq ittuunersoq aamma misissugaarisimavagut. Tak, John Mayer. Kiista P. Isaksen aamma avatangiisinut misissuisimaneq pillugu. Kiista utoqqatserpunga. Kisianni Christian Junker Jørgensen ilassuteqalaarniarpoq apeqqutigineqartumut. Christian Junker Jørgensen, takanna. Tassa naatsunnguamik, tassa erseqqissaasummik, niggermut tunngassutilimmik. Tassa selskabip imatut misissorsimavaat VVM-rapportiliamik nammineq akisussaaffigivaat. Tassani kisitsisit, imaat paasissutissat taakkua toqqammaviusut. Taamatut pujoralaat siammartarnerit. Tassa Opikornip nalunaarusiaaninnga aallaaveqarput. Tassani nummer 59-imi tassani ingammik allassimavoq. Uuttuutit taamatut niggertoqartillugu, imaluunniit anorersuaannarpaat imaluunniit niggiuaat, taavalu tassa ukiuni arfinilinni misissuisimanerit naapertorlugit, Asiap misissorsimasai naapertorlugit, aammalu værstedsiuni tappikani kuannersuup qulaaniittoq aamma tassanngaanniit aallerfigineqarsimapput. Tassalu nalunaarusiaq tamakkua 2010-minngaanniit 2016-imunngaanniit misissuiffigineqarsimapput, tassanilu 21-riarluni niggertoqarsimasoq. Allaat 32 meter sekundimik sakkortussusilimmik imaattoq. Tassa tamakkua taamatut uuttorneqarsimasut toqqammaviupput misissuinermut. Ja. Erseqqissaassuteqalaareermat Christian Junker Jørgensen, taava Kiista P. Isaksenip VVM-rapportinut tunngasut apeqqutiginiarpai, takanna Kiista P. Isaksen. Tassa maannakkut tusarniaaneq ingerlanneqarnerani Narsarsuarmi aammalu Qaqortumi unnummullu maani Narsami tusarniaanissinni innuttaasut nalunaarusianit aallaaveqartunik aarleqquteqarlutik apeqquteqartarput. Akissutigineqartartulli aarlerinartoqannginneranik oqariartuuteqarfigineqartarlutik. Aarleqqutigineqartut kingunerisinnaasaannik saqqummiussisinnaanngikkissi, pinngortitamut sunniutaasinnaasunut tunngatillugu nalunaarusiat tutsuiginarnerat apeqquseriataarnartutut misigisimaneqartoq aamma oqariartorfigineqarlunga misigisimasaqattaarpunga. Sooruna kingunerisinnaasaanik misissuisarnermik aallaaveqartunik saqqummiusseqarneq ajortoq? Kiista P. Isaksenip apeqqutaa tuluttuunngortilaaruk John Mayer. John Mayer. Siullermik tassa sukumiisumik ingerlaaseqarsimavugut, tassalu tassani qitiusumik sammisassat sunniuteqarumaartussanut tamakkua misissoreersimavagut. Tassalu taakkua aamma 2014-imi, 15-imilu tamakkua aamma eqqartorneqarput. Aamma nunat tamalaat akornanni ilisimattuut misissuisimavagut. Assigiinngitsut sukumiisumik annertuumik. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut suleqatigalugit. Tassa periutip pitsaanerpaat naapertorlugit, taamaalilluni tassa isumannaatsuunissat tunngasut tassa allaat taavalu paasivarput ulorianartoqanngitsoq kisianni tassa paasissutissarpassuaqarpoq neriuppugullu. Ataavartumik nassuiaasinnaassalluta, ersarissumik nassuiaasinnaassalluta, imaattusinnaammat tassa paasissutissarpassuaqarsinnaatigaa allaat ilaannikkut qulartitsisinnaallutik pingaarnersaat imaat arajutsisoortarlugit. Kisianni tassa uagut oqarsinnaavugut taamatut nalilersuilluta misissuinitsinnit tunngatillugu. Tassa Narsarsuarmi Qaqortumilu aamma taamatut, Narsami taamatut ataatsimiittoqartillugu tassa pissuteqarpoq tassa avatangiisinut nalunaarusiamut imaat pilersitsisimagatta taavalu periutsinnut tamalaat akornanni utuutit naapertorlugit suliarisimavagut aammalu ilisimatugatta viitsut naliliisuisimapput. Tassalu taakkulu saqqummiunneqarput, tassa taamaammat upperaarput, aammalu ilisimatuut upperaat taamatut sunniutaasussat annikitsuussasut, aammalu pitsaasumik ulorianartorsiortitsinngitsumik ingerlanneqarsinnaasut. Taavalu tassa tassanilu nalunaarusiatsinni aamma allassimapput. Akissutaa. Aap. Taava apeqquteqartussamut tullermut Jonna Poulsen, utoqqatserpunga imaat avatangiisit qimanngikkallalaassavagut una inuiaqatigiinnut tunngasumik apeqquteqarniarluni qinnuteqarnikuugami. Taamaattumik ingerlaqqilaarpunga Peter Larsenimut. Peter Larsen, sumiissiavit, aajuna. Tassani avatangiisinut tunngasumik apeqqutissat apeqqutiginiaruk. Aap. Sapaatip akunnera qaangiuttut matuma siorna DR2-kkut takutinneqarpoq Det Beskidte Guld. Kuultisiorniartut Johannesburgimi Sydafrikami. Tassani kuultisiornerit saniatigut urani qallorneqartoq. Qanoq isilluni kemiskiusumik qalluineq ingerlanneqartoq, pikani taamaattoq, aamma taamaattuussappat suna allaanerutigisamiuk, inuit toqorarput, kræfteqalerput, inuit mingutsippoq, uumasut toqorarput, naasut toqorarput, nuna toqorarpoq. Suna allaanerussigamiuk? Tassa siullermik misissuivugut tassa aatsitassat allaanerujussuit aammalu periutsit allaanerujussuit atorpagut. Tamakkiisumik isigissagaanni tamakkua tunaartaraavut. Tassa aatsitassarsiornermi kimi atorlugu cyanid atorneqartarpoq. Kuultimik arrortitsiniarnermik atorneqartarpoq. Taannalu tassa toqunartuuvoq. Tassa kimi assigiinngitsut atorneqartarput, uagut tamakkua atortorinngilagut toqunartut. Kimi atortassat syrejupput. Aammalu tassali kimi atorlugu tassa annikittuinnaavoq, tassa imaat amerlasuut tassa sequtsiinnartarpagut ima immikkoortiterlugillu syreluunniit atornagu. Tassa taamaalillugu tassa imaat allaat amerlanerit kimi atorlugu arrortinneqanngillat. Tassa taamaammat ima tassa taavalu aamma kimi atorneqassappat sunniisinnaajunnaartillugit aaqqissuunneqartarput. Taamaalilluta syrejuunnaartillugu kemikaliujunnaartittarparput. Taakkulu tassa imaat tarajunngortillugu gipsinngortittarpagut. ulorianartuujunnaartillugit. Tassa tamakkulu sukumiisumik nassuiarneqarput. Aammalu imaat alisinnerusut isigalugu sunniuteqarnanngitsutut nalilerlugu. Taak. Taava maannakkut piffissarput halv time missaannaanninngormat taava inuiaqatigiinni sunniutissai maannakkut tikitsikkusuppakka. Tassanilu Benjamin Kielsen inuiaqatigiinnut sunniutissaanut tunngasumik apeqquteqarniarpoq. Jaa. Qujanaq. Tassa qujanartumik inatsiseqarpugut sakkortuunik. Tassalu inuiaqatigiit innarlerneqarpata, innarlerneqassappata aatsitassarsiorfiit ammarneqarnavianngillat. Maannakkut imaat tassa takusinnaalereerparput innarlerneqareerpoq. Taannaannarluunniit immaqa tunngavigalugu aatsitassarsiorfik ammanngiinnarneqarsinnaagaluarpoq. Maannakkut silataani takusinnaavarput qanoq ilungersortigisut. Taamaammat taakkuluunniit tunngavigalugit aatsitassarsiorfik ammanngiinnaraanni immaqa pitsaanerugaluarpoq. Ja. Apeqqutaanngimmat akitinnianngilara. Kisiannili apeqqummut tullermut ingerlarusuppunga tassanilu apererusuppoq Kalistat Lund, Kalistat Lund. Aap, tassa maannakkut tusarniaaneq ingerlavoq. Aamma tassa naatsorsuutigivipparput. Tusarniaanermi qisuariaatit aallaavigalugit naliiseqarumaartut naggataatigut. Maani Kujataani minnerunngitsumik aalisartut savaatillillu ernumapput. Taamaammallu aamma taakkorpiaammata eqqorneqartussat naatsorsuutigaarput tusarniaanermi aammalu aalajangiinermi taakku annertuumik oqimaataqataasasut aalajangerniarnermi. Immaqalu aamma maannakkut suliniutit aamma ingerlammata aamma Narsarmiit innuttaasut taassinneqarsinnaanerat aamma periarfissaammat suliniutigineqarmallu. Imaassinnaavoq aamma tamakkua aallaavigalugit ilimanarsinnaasorujussuusoq uuma suliniutip aatsitassarsiorniarnerup unitsinneqarnissaa. Taava maannakkut aperissavara. Kiamil aperissavara. Taamatut pisoqassappat aallartinneqannginnissaa aalajangiinneqassappat aamma ilimanaqaaq. Taava ilissi qanoq iliussavisi? Nalunnginnakku aningaasanik kisiisa eqqarsaatigalugit maaniittusi aammalu aningaasaanut eqqarsartusi. Imaassava inuiaqatigiinnut, inuiaqatigiit taarsiissuteqarnissaannik pilersaarpisi imaluunniit nipaatsumik nunarput qimaannassavisiuk? Qujanaq, Kalistat. Tuluttut akitissavarput. Engelsk, og det vil så blive besvaret. Fishermen and farmers have great concerns about the mining. And it's very likely there is gonna be roads in Narsaq all over again. And it's very likely that there is gonna be votes against the mining. In such case, which is very likely, what are you going to do? Because we know that you are here only because of economical interests. And are you gonna demand damages from the society if there is no go decision? Or are you gonna live in silence? Tassa tamanna tassa tusarniaaneq aqqutigalugu imaattoq aqqutigisariaqarparput taavalu paasivarput inuit paasisariaqaraat. Tassa taamatut isumasioqatigiinnerup siunertaraa tassa isummat suunersut ernummata suunersut tusarliutissallugit aammalu oqallittoqassasoq. Aammalu paasissutissanik paasiumiartunik aamma pissarsissasugut, imaanngilaq uagut inunnut pinngitsaaliniarlugit isummertinniarigut, kisianni tassa siunertaraarput paasissutissanik pilersuinissaq. Taava inuit taakkua tassa sunniuteqarnissamut pilersaarutit siunersut ima paasissagaat. Apeqquterpassuaqarpoq soorunami, taavalu aamma tamakkua malersoqqissinnaavagut aammalu paasissutissanik annerusunik pilersuissalluta. Tamannalu ingerlattarparput malittarisassat naapertorlugit. Taavalu aamma tassalu Kalaallit Nunaanni inatsiseqarnermut tunaartarnittuussaq. Tassa tamatta periuseq taamatut ingerlassaaq, tassa isumasioqatigiinneruvoq uatsinninngaanniit aamma tassa ilissi tusaassallugit ernumatissuunersut. Taavalu aamma nassuiaatigissallugit suliat suunersut taavalu tassa inunnut paasinarsartunngorlugit taavalu inunnut inuit akornanni tamakku oqallisigineqassasut. Ja, qujanaq. Taava aamma inuiaqatigiinnut tunngasortaanut apererusuppoq Isak Wahl. Isak Wahl. Takanna. Ja, qujanaq. Tassa Kuannersuit pillugu oqallinneq maaniinneq pineqarpoq. Maani Narsami ulluinnarsiutigaarput teqeqqut tamarmik immikkut oqaluttuarfiupput. Tusagassiit oqartarput Narsami innuttaasut avissimapput. Affai aatsitassarsiornissamut akuersisuusut affai uranimut naaggaartuusut. Uangalu paasisinninnera malillugu imaappoq oqallittarnitsinni H.C. Andersenimik ilumut oqaluttuallaqqinnerulertarpugut. Aamma oqaaseqarneq ajorpoq aatsitassarsiorniartugut. Oqaaseqartarpoq uranisiorteqarniartoq. Taava uannut paaserusunnarsivoq. Sorliit ilumoorpat. Aamma oqaaseqartarnera illoqarfik niveritissasut. Kiap akisinnaanerpai eqqortumik. Imaluunniit ersisaaritaannaava. Tuunngortilaarsinnarlugu taava John Mayer akitissuarput. Right now there is a very huge debate, not only in Narsaq, but in entire Greenland. And in every corner there is a different story. Some say the media claim that there is half and half opinion for and against. And sometimes we also become storytellers better than H.C. Andersen. Some say that it's a purely uranium mining we are talking about here, and some say it's just a mine. And there are claims that the town is going to be in ghost town. The people are going to leave. And is it just a story to scare people, or what are the facts? It's a good question. Tassa apeqqut pitsaasutut nalornarpoq. Tassa soorunami malinnaavoq qanimut. Tassa ilaannikkut aamma paasissutissat kukkusuusarput. Soorlu aamma oqarsinnaavugut paasissutissat tutsuiginassuseqanngitsut aamma tunniunneqartarput. Tassa taamaammat tassa pitsaasumik attaveqarnissaq pingaartitaraarput, taamaammat tassa suli oqallinneq ingerlaavassasoq aamma matuma kingorna, tassa pingaaruteqarpoq paasissallugu ilisimatuut tamakkua misissukkat, sukumiisut tamakkua nunat tamalaat akornanni uttut naapertorlugit misissuisarput, tassa ajornanngitsuaraasarput inunnut akerliusut oqaatsit atorlugit, atorluarlugit imaat toqqammavissaqanngitsumik imaat sunniiniutaasarlutik, kisianni tassa tamakkua paasissutissanik toqqammaveqarneq ajorput, taamaammat tassa ersisaarutaasarput ulorianartumik oqaluttut. Kisianni tassa uagut paasissutissat toqqammavigalugit atorniartarpagut, tassa Kalaallit Nunaannut iluaqutaasinnaasumik, suliffeqartitsisinnaasumik, tassalu aamma imaat tulisassiorfimmik nutaamik pilersitsiniarneq, Kalaallit Nunaanni pingaarutilik aamma atortussanik pilersitsisussaq, tusagassiorfinnut allanut tassa soorlu imaattoq anorisaatinik aammalu allat atorlugit imaattoq kissiutinik pilersitsiviusussat tassa imaat paasissutissaqarpoq kingunertulluarsinnaasunik aammalu sunniuteqarsinnaasumik imaattoq iluaqutaasinnaasunik Kalaallit Nunaanni innuttaasunut aamma allanut peqarpoq tassa tusallatsiakkat naapertorlugit ersisaarisunik. Tamannalu tassa ulorianaateqarsinnaavoq tassa uagut taamaammat paasissutissat atorlugit paasitsiniarusuppugut aaqqissuussamik imatut ersisaarinata. Tassa ilisimatuussutsikkut toqqammeqanngitsunik pinnata. Qujanaq. Akisut una apeqqutigineqartoq aamma politikkimut tunngasorujussuugami. Isumaqarpunga politikerinut aamma apeqqutigineqarsinnaasoq, taamaattumik isumaqarpunga maannakkut naammagigallartariaqaripput. Inuiaqatigiit sunniutaannut tunngasumik aperiniarpoq aamma Kannas Kuitse kalaallit nakkutilleqataanissaat pillugu. Qanillatulaarsinnarlusi Kannas. Takanna. Allatut ajornartumik tappikani aallartittoqassappat kalaallinik aamma nakkutilliisussamik peqartariaqarpoq. Qassit tonsit, qassit kiilut, qassit grammit tunisassiat katersorneqarpat taavalu assingani aamma qassit tonsit iginneqarpat. Saniatigullu uuttortaanermut aamma pikkorissarsimassooq allanulli aamma tamakkulerinermut attuumassutinik pikkorissarsimassooq kalaallinik nakkutilliisoqartariaqassooq tappikani aallartittoqassappat. Qujanaq, Kannas. Kalaallit nakkutilleqataanissaannut tunngasumik akissuteqannginnerani tuluttuunngortitaavoq. There's gonna be monitoring of, for example, how much materials are produced and how much material are produced for waste and tailings. So these people have to be trained in monitoring and in all kinds of things. So there is gonna be Greenlandic participation in monitoring. Is it so? Yes, there are many, Aap, tassa soorunami periarfissaqarput aamma nakkutilliisoqarluni tassa aamma avatangiisinut tunngassuteqarpoq aamma imaattoq peqqinnissami tunngassuteqartut. Tassalu nakkutilliisoqassappat, nakkutilliisoqassaaq sukkulluunniit tassa ingerlaneranni. Taannalu eqqarsaatigalugu tassa innuttaasut tassa innuttaasut akuutinneqarnissaat kaammattuutigineqassaaq. Taavalu tassa piujuartitinik eqqarsaatigalugu aamma tassa nakkutilliisoqartoq paasineqartariaqarpoq aammalu tassa qanoq tassa aamma iluamik ingerlassappat aamma tatigiinninni aamma pilersinneqartariaqarmat. Tassa taamatut pingaaruteqarpoq tamakkua ineriartortinneqassappata nakkutilliisoqarnissaa aamma innuttaasut akornanninngaanniit tamannalu aamma tassa qitiuvoq tamakkuninnga suleriaaseqartarneq. Aamma Kjeld Svenningsen. Aqutsisoqarfimmeersoq tassunga tunngasumik akissuteqassooq Kjeld Svenningsen. Tassa qujanaq. Tassa uangaana eqikkaaniaraluarama kisianni apeqqutit pitsaavallaaqimmat tassa taamatut nakkutilliisoqassappat soorunami aamma tassa tamakkua selskabit aamma nakkutigisinniinertik tassa Kalaallit Nunaanni uagut inatsit tassami tunngasut pitsaanerpaat nunarsuarmi pigaarput. Taannalu tassa inatsit pitsaanerpaamik periuseqartoqassasoq ima peqqissuseq avatangiisillu innarlerneqassanngitsut. Tassalu taava aamma nakkutilliisoqassasoq. Taannalu tassa tatigeqatigiinnermik imaattoq aallaaveqanngilaq kisianni tassa pisussaaffeqarpugut nakkutilliissalluta. Tassa imaattoq aatsitassaqarnermut aqutsisoqarfimmi aammalu tassa imaattoq naalakkersuisoqarfiillu peqatigiilluta taamatut nakkutilliisoqatigissappat aammalu Greenland Minerals tassa aamma Qanorluunniit nalunaarusiaminnik allassimagaluarpat, allassimasoqanngikkaluarpat tassa pisinnaatitaaffeqanngillaat aserorterissallutik, peqqinnissamillu innarliissallutik. Tamannalu tassa uagut aatsitassaqarnermut oqartussat inatsit tunuliaqutaralugu tamanna qulakkiissavarput. Tamannalu tassa taamaalilluta piumasaqaateqassaagut sakkortuunik Greenland Mineralsimut avatangiisit illersorneqassaat, -nissaat peqqinnissarlu eqqarsaatigalugu. Tassalu taamatut aallartitsinnagu ingerlanerani aammalu matoreernerani aamma imaat sukumiisumik uagut nakkutilliissaagut, taannalu tassa professionelimik siunnersortigut suleqatigalugit, soorlu aamma Pinngortitaleriffimmi aammalu DCE-mi ngaanneersut aamma tassa suleqatigaagut, aamma siunnersorteqarpugut nakorsaaneqarfimmi, aamma sulisoqarnermut nakkutilliisoqarfimmi, aammalu uumasoqarnermut nakkutilliisoqarfimmi, taakkulu tassa nakkutilliineq taanna tassunga tunuliaqutaapput, taamaalilluni Greenland Mineralsimut piumasaqaatigineqarpoq inatsit aatsitassaqarnermut inatsit tunaartarineqassasoq. Oqaataanermut taava Jonna Poulsen aamma inuiaqatigiinnut tunngasumik aperiniarpoq, tassa Jonna Poulsen aajuna. Ikuissinnarlugu. Una Narsap ilua, una rapport tamaat atuarneqanngilara annerteqimmat. Kisianni uagut angalasinnaanerput Narsap iluanut qanoq killilersorneqartiginissanersoq paaserusuppara. Uagut maani najugaqartut atuisuugut Narsap iluani pisuttuarluta, imermik aallerluta, imaluunniit atuartut museumsdageqarnerminni arpaffigalugu. Taanna qanoq uagut atorsinnaatigissavarput maani aatsitassarsiulissagaluarpata. Qujanaq, Jonna Poulsen, nutsuutilaaruk. By the side. And the people are using it for recreational purposes. Some people go there and get some water, and school students go there for run or exercise. So what kind of restrictions are there gonna be for the accessing the site area? Part of the Ilirup Bay Tassa pilersaaruteqartoqarpoq, taamatut aamma sammisassaqartitsinissamut pilersitsisoqassasoq. Tassa aammalu imaat eqqaavissat sumiiffik taakkua killeqartoqassooq soorunami. Tassa piffinni aalajangersimasut soorunami aamma isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu aamma imaat aqquserngit ingerlaarfiit taakkua eqqarsaatigalugu aamma immaqa matoqqasuussapput kisianni imatut tassa annikitsuinnarmik killilersuisoqassaaq kisianni taamaattoqassaaq aqqusineqassaaq soorunami ingerlamissanik qummut ingerlaarfissanik, aammalu imaattoq talittarfimmut. Taava aamma tassa immaqa umiarsuarmi angallassinikkut aamma Narsamut ammaasoqassaaq tassa umiarsuit imaat talittarfeqalissammata aamma atorluarneqarsinnaasumik Narsarmiunut. Tassa tamanna aamma ammasuutikkumaarparput. Aammalu soorunami tassa talittarfeqarnermut tassa imaat taamaallaat killeqarfiusussat tassa eqqaaviusussat, ikumatitsiviit tamakkua tassa aamma eqqarsaatigineqarumaarput qanoq tassa eqqakkat sumiitinnissaannut tunngasut aamma nalersoqqinneqarumaarput. Taava inuiaqatigiinnut tunngasut, inuiaqatigiinnut sunniutai, taakkua qimalaarsinnarlugit peqqinnissamut tunngasut ikaarsaarfigerusuppakka aamma taakkua apeqqutinik arlalinnik apeqqutigineqarmata tassa inunnut qanoq sunniuteqarsinnaanera tassanilu Jonna Poulsen illit aamma peqqinnissamut tunngasumik apeqquteqarusupputit tassalu nakorsaanermut. Aap. Nakorsaanermut apeqqutigerusuppara uanga 7 kilometeriinnarmik eqqaaniillunga, ullut tamaasa taamatut aatsitassarsiulerpata peqqinnissara uanga qanoq sunnerneqassava. Karantiimik tunisinnaavinga peqqinnissara akornuserneqassanngitsoq. Imaattornak qanoruna. Lad være med at give en masse. Avataatigut. Ja. Ja eller nej. Bare det. Henrik L. Hansen. Apeqqummut nutserutipallalaaruk. Kan du oversætte, hvad han Hun bor i det sted, hvor kun 7 kilometer fra øen. Og der vil være påvirkning hver eneste dag. Kan I garantere, at hendes sundhed bliver ikke påvirket negativt? Ja eller nej? Enig eller nej? Henrik, forstod du spørgsmålet? Under den forudsætning, at de ting, Tassa apeqqutaavoq maannakkut tassa saqqummiussat qanoq tamakku eqqortuuppata paasissutissat tigusimasagut taava isumaqarpunga aap. Men det, som jeg siger, det forudsætter, Tassa apeqqutaavoq ilumut taakkua ineriartortinneqassanersut pilersaarutinik naapertorlugit maannagaaq. Ja, qujanaq, Henrik. Tak til Henrik. Aamma tassunga Christian Junker Jørgensen ilassuteqarniarpoq. Christian Junker Jørgensen. Værsgo. Ja, jeg kan supplere, det er jo ikke omkring sundhed. Tassa ilassuteqarsinnaavunga avatangiisinut pinngortitami, soorlu landslægeoqartoq. Tassa Siumut eqqoriaasoqarsinnaanngilaq kisianni nakkutilliisoqartariaqarpoq, aamma uuttuisoqartariaqarpoq, tassa qulakkeerlugu peqqinnissamut tunngasut, avatangiisinillu tunngasut, taakkulu sunniutaajumaartussat VVM-imilu. Taakkua nalunaarusianiittut eqqarsaatigalugit tassa annertusissanngitsut soorlu siulittuutigineqarnerat naapertorlugu. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut. Tassa nakkutilliinissamut periarfissaqarpoq. Ilassuteqaqqilaarniarpit erseqqissaatikkusukkukkit, Jonna Poulsen? Misigisimanarpoq aperigaanni imatut akineqartarluni. Jeg synes, I svarer hele tiden udenom. I går ikke direkte ind i kernen, som man vil gerne have, fordi jeg er utryg ved, at der Tassa toqqissisimanarinngilara, taamatut uanga ernumatigivara apeqqussiissuseq suliniutit aallartissappata, taamaammat tassa aperiguma. Sunnerneqassaanga aappi naamiluunniit. Taava assigiinngitsunik tassa nassuiaapput imaassinnaavoq pisariaqartinngilara. Tassa qulakkeerusuppara tassa uanga peqqissisora sunnerneqassanngitsoq. Taanna paaserusuppara. Tassa. Jonna. Jonnas. Ernumassutini oqaatigivaa. Ukualu akereermata tassa peqqinneq illersorneqassappat akereermata nakkutilliineq ajunngitsoq ingerlassappat aappeerpoq taannaana pigiga tassa uteqqissanngimmagu akissutini. Kisianni aamma taanna uterfigeqqissinnaavarsi Juliusine Egede aamma ulorianartorsiorsinnaanermut tunngasumik taanna apeqquteqarniarpoq Juliusine Egede. Ima siorna tusarniaaffigineqaratta nakorsaq inuiaqatigiinnut ulorianannginnararlugu oqaatiginikuunera. Taanna suli attanneraa immaqaluunniit isima allanngorsimanersoq paaserusullugu. Var det fra landslægen, du mente? Ja, landslægen. Værsgo. Takanna. Tassa soorunami qulakkiivinneqarsinnaanngilaq siunissamut suli nalunartumut tunngasuugaangat tassa soorunami, tassa piumasaqaatit aalajangersimasuussapput kisianni tassa pilersaarutit eqqarsaatigalugit siumut imaattoq qulakkeerlugu oqartoqarsinnaanngilaq. Ja, nakorsaaneq taama akivoq. Christian Juncker aamma ilassuteqarniarpoq. Christian. Christian takanna. Værsgo. Tassa paasinarluarpoq taamatut qulakkeerlugu imaattoq paasisaqarusuttusi tassa sunniuteqarnerlunnissaa pillugu. Kisianni aamma paasisinnaavara taamatut tassa oqartussat taavalu avatangiisit pillugit ingerlatsisut tassa taakkua ataatsimoortinnissaat ilaannikkut ajornakusoorsinnaavoq. Taamaattoq tassa avatangiisinut piumasaqaatit eqqarsaatigalugu sakkortoorujussuarnik piumasaqaateqarpugut mingutsitsinissaq eqqarsaatigalugu aammalu takkutilliineq ataavartoq, kumiisoq taanna imaattoq ingerlappoq tassa tamakkua qulakkeerutigissatut neriorsuutigisinnaasagut imaattoq tassa taakkunani aallaaveqarput toqqammaveqarlutillu. Apeqqutinut taakkununnga marlunnut aamma Kjeld Svinningsen. Ja, jeg vil godt lige knytte en kommentar. Også noget tilføje, tassa oqaatigerusuppara siusinnerusukkut nakkutilliisumik eqqartuisoqarmat. Taavalu aamma qulakkeerutigisinnaavara taakkua uagut ilisimatortatta uuttuutit sipporneqannginnissaanni imaattoq qaangerneqarpata taava ingerlaannaq unitsissavagut. Taamanna qulakkeerutigisinnaavara sippuippata unitsissavagut ingerlaannaq. Tassa nakkutilliineq ataavartumik ingerlavoq. Kisianni soorlu oqaatigineqartoq Henrik oqaatigigaa, taamatut qulakkeerutigisinnaanngilagut 100 procentimik siunissami pisussaq eqqarsaatigalugu kisianni qulakkeerutigisinnaavara uagut tassa unitsissavagut ima uuttuutit piumasaqaatit sipporneqarpata taava ingerlaannaq unitsissavagut. Taava Marianne Paviasen aamma peqqinnermut tunngasumik aperiniarpoq. Marianne Paviasen, sumi issiavit taanna? Takanna. Qujanaq. Nunatta nakorsaanera illit annerusumik aatsitassanut tunngasunut ilisimatusarneqanngitsutut nalunngilarput. Taamaattumik kisianni oqartussaassuseqarputit peqqinnissamut tunngasumik ilisimatussalinnik siunnersuisinnaasunik innersuussisinnaallutit. Illit ilisimasatit tassami naammaginanngippajaartunik akisarnerit aallaavigalugu innersuusserusunngilatit peqqinnissamut tunngasunut ilisimatuuinnik misilittagaqavissunik aatsitassarsiornerup iluani misilittagaqavissunik misissuinikkunik Naalakkersuisunut siunnersuuteqarusunngilatit maanngarluni paasisitsiniaasoqarnissaanut innersuusseqarlutit. Qujanaq, Marianne Paviasen. Person i disse spørgsmål. Kan du ikke indhente rådgivere og embedsrådgivere til Naalakkersuisut, som kan komme herover og oplyse om en faktuel fagviden om den påvirkning af folkesundheden af minedrift? Kan du ikke henvise fagfolk herover? Værsgo. Takanna. Tassa soorunami uanga nakorsaaneqarfik sinnerlugu oqartussaassutsinnut imaattoq soorunami killeqarpoq tassa ilisimatuut allat eqqunneqassappata tassa aatsitassaqarnermut naalakkersuisoqarfiup piumasaqaatigissavaa tassa nakorsaaneqarfik una imaattoq naalakkersuisunut sinnersortaavoq assigiinngitsutigut imatullu nammineerluni Uunga tunngasunik nammineerluni iliuuseqarsinnaanngilaq, kisianni taamaallaat sulisarpugut. Ajornartorsiutit makkua, apeqqutit makkua imaattoq apeqqutigineqaraangata taava oqarsinnaasarpugut soorunami aamma suleqateqarnitsigut soorlu naalagaaffimmi qinngornerni ulorianartuni imaattoq institutsimut tunngasunik tamaat paasissutissanik aallersinnaasarpagut suliatsinnut tunngasunik. Henrik Hansen, taava Jørgen Hammeken Holm ilassuteqarniarpoq. Holm har noget at tilføje. Oqaaseqarusuppunga tassa uagut ilisimatuut soorunami imaattoq ilanngutissavagut aamma soorlu nakorsaanerup aamma suleqatigiumaagassaat. Tassa tamakkuninnga nalunaarutinnut nalilersuisinnaasunik aamma imaattoq ilanngutsikkumaarpagut tamakkua. Jørgen Hammeken Holm, taava peqqinnissamut tunngasumik apeqqut ataaseq suli aamma angumerisinnaagaluarput, tassalu Kalistat Lund. Radonimut tunngasumik aperiniarputit, Kalistat. Ja, tassa peqqinnissaqarfimmi imaluunniit nakorsaanermi apeqqutiginiarpara, peqqinnissaqarfik immikkut kisitsisaateqarpa Narsarmiunut tunngasumik? Tassa manna nalunngilarput radarneqarfissuup nunat sinneranut sanilliutissagaanni annertuumik taanna maani. Taamaammallu soqutiginaateqassagami nunat sinneranut sanilliullugu Narsarmiit kræftip tungaatigut qanoq eqqorneqartarnera innersoq. Aammalu soqutiginaateqassagami ilimagisat akimorlugit aatsitassarsiorfik aallartissagaluarpat. Taassuma kinguneranik Narsarmiit nappaatit taassuma tungaatigut qanoq eqqorneqarumaarnerat malinnaavigineqartariaqassammat. Tassami nalunngilarput nakorsaaneq Australiami Helen Caldicott immikkut qinngornernik ilisimasalik inuuninni naanngajallugu taakku misissuaralugit ingerlannikuusaa taassuma oqaatigivaa nunarsuarmi tamani uranisiorfiusuni uranisiorfik qanilliartortillugu inuit kræftimik eqqorneqartartut amerliartuaaginnavittartut. Taamaammat assut ulorianarami aamma taassuma malinnaavigeqqissaarnissaa pingaaruteqarmat taanna qanoq periarfissat suut atorlugit taanna ilissi sulissutiginiarpisi? Qujanaq, Kalistat Lund. Takanna. Tassa siusinnerusukkut misissuisarsimavugut puakkut kræfteqartassuseq Narsami qanoq annertutiginersoq, tassa pissuteqarsimavugut tassa Narsami radonneqarfissuummat Narsaq illup iluanni. Tassa imaanngilaq tassa kisitsisit qaffasittuusut kisianni tassa imaappoq. Tassa qaffasinnerusartut maannakkut illut ilaanni imaattoq annertuumik radonneqartarmat. Taamaattoq oqarsinnaavugut imatut annertunerusumik sunniuteqarsimanngilaq puakkut kræfteqassusermi Narsami misissuinitsinni piffissami aalajangersimasumi. Kisianni soorunami oqartoqarsinnaanngilaq radonneq sunniuteqanngitsoq, ima sunniuteqarluarsinnaavoq. Tassami pissutsit assigiinngitsut suli paasissutissaqarfiginnginnatsigit suli. Soorlu Narsami innuttaasut pujortarnikinneruppata Kalaallit Nunaanni sinneranut sanilliullugit taava imaassinnaavoq, taava nassuiaataasinnaassuseq kræfteqartartut ikinnerusartut ilimagisamit kisianni imaluunniit radonneq pissutaasimanersoq tassunga. Kisianni qanoq tamanna alisinnerusoq sianuusun issanersoq qularinngilarput, Imatut annerusumik aatsitassarsiortoqalissappata radarni annertusissasoq illoqarfiup iluani. Tamanna ilivagisariaqanngilarput kisianni tamakkua aatsitassarsiorfimmik sulisussat taakkua annerusumik radarnimit sunnerneqarsinnaanissaat ilimagineqarsinnaavoq sulinerput nalaani. Tamannalu tassa nakkutigineqartariaqarpoq malittarisassiorlugulu. Taamatut aatsitassarsiortoqassappat. Henrik L. Hansen. Ajuusaarutigissuara apeqqutissat tamaasa uani akineqarsinnaanngimmata kisianni soorlu innersuussereersunga apeqqutissat apuussinnaavasi tusarniaanermut immikkoortortaqarpoq. Naalakkersuisut nittartagaat Naalakkersuisut naggat gl-imut iserlusi una tusarniaavigineqartoq pillugu aperisinnaavusi taakkulu apeqqutisi uannut apuukkaluakkasi tassuunakkut apuussinnaavasi. Taava naammassinialissuugut, naammassinissatsinnilu qinnuigissuara Jørgen Hammeken Holm, uunga pineqartugut Naalakkersuisoqarfimmi pisortaasoq naggaseeqqullugu. Takanna. Mødet her. Naatsunnguamik tassa qutsavigerusuppassi tamassi najukkikkiartorassi apeqqutissinnut pitsaasorsuarnik passuarnik apeqqutisarpusi aammalu uteqqikkumaarpugut aammalu eqeersimaartumik tusarniaanermut tunngasunik aamma akuujumaartusi aammalu uagut tassa pisinnaasanngorput naapertorlugu akiniarumaarpagut taavalu politikerit aamma tamakkua isummerumaarnissaat nalerumaarparput. Qujanaq.